Aujourd'hui, de la part de Natchan, une annonce importante.なっちゃんです。今日はですね、皆さんに重大な報告があります。私、麻生夏子、なんとですね、ジャパンエキスポへの出演が決定しました。Et oui, vous le saviez peut-être déjà, Natchan va venir se produire en live à Japan Expo, qui aura lieu du 1er au 4 juillet à Paris-Nord-Villepinte. Natchan va pouvoir réaliser un rêve, se produire en France. フランスに行くのも初めてなので、もう今から楽しみでしょうがないんですけど、フランスの皆さんにいいパフォーマンスができるように私も頑張ってこれから7月に向けて、練習していこうと思っています。 Briefing d'urgence. On passe au programme pour réussir la performance lors de la Japan Expo. Parviendra-t-elle à satisfaire son public français lors du live? Le staff se réunit pour préparer cet événement. Alors Natchan, qu'en dis-tu? 歌う時にこう振り付けだったりとかポーズをこうみんなとこうしてコミュニケーションを取るので、そういうポーズ、決めポーズだったりとか振り付けをみんなで一緒にやりたいっていうのがあります。ステージに立って恥ずかしくないようにこう詩的な女性にこう見えるように。あと一番やりたいのはせっかくフランスに行くのでフランス語の MC をして皆さんに私の言葉で伝えたいっていうのはあります。 Voilà ce que Natchan voudrait. De jolies poses pour communiquer au mieux avec le public, donner une bonne image d'elle-même, pouvoir parler en français entre les morceaux du concert. Pour répondre à sa demande, voici ce que le staff lui a préparé. Mission Japan Expo. Première étape, on va travailler les poses. Direction Hiroshima Bosho. ポージングがすごい人がいるということで連れてきてもらったんですけど、ここですか？トレーニングセンターって書いてあるんですけど、何のトレーニングですかね？ポーズのトレーニングですか？とりあえず行ってみたら？とりあえず行ってみたら分かるということなので、行ってみたいと思います。なんかちょっと違う気がするんですけど、ちょっと今日ポージングをここに習いに来たんですけど、教えていただけもちろんですよね。私みたいなおじいさんでよろしいか？ Quoi, c'est lui le prof? Et pourtant, on aperçoit des appareils de musculation. どうぞ、はい、どうぞお入りなさい。こちらなんですけどね、これがジムなんです。トレーニングジムみたいになってるんですね。そうなんですよ。体鍛えたり、それで、ポージングを教えますのでね、ちょっと私準備がありますから、お待ちください。わかりました。はい、お願いします。お待たせをしました。はい。もしかすると。それでは。すごい。すごい。Admirez cette musculature de rêve. Kanazawa-san est un bodybuilder toujours en activité. Il a une brillante carrière et a été 6 fois champion du Japon. Et il a 73 ans. Le réalisateur présente à Natchan ce vétéran en matière de pose. 私に教えてくれるポーズって、まさかこういういろいろ考えて、ショーの中で歌いながらデモンストレーションするでしょ。はい、そう、歌いながらポーズを取るんですけど、私はそんな筋肉ないし。なくてもいいんですよ。Quelle pose va-t-il enseigner à Natchan? 私どんなことやるか結構元気いっぱい。まず歌いながら、これなんか若者向きにいいんじゃない？天上天下を指さして。はい。顔の向きは足もいいし。いい感じですか？歌いながらでしょ。そうですよね。パンエリアコンプリートみたいな。いいですか。
はいこれでこれがワンポーズ向こうにね、はい指先の方にあーいやいやみたいないいよああなた歌いながらーはいポージングして、はいお客様にアピール、はいこういう感じでそういろいろと聞いてるイエスなイエこういうポーズもいいでしょこうしとってこうするのもこれ最初とかいいですねいいよバンドこれで始まってここからこうですよそしたらもうですよねわかりましたいろいろやるべきだと思う勉強になりましそしたらたお客さんが見てわすごいわすごいってこういうふうに目を輝かせると思います、あとちょっとお聞きしたいんですけど、その健康の秘訣ってあるんですか？私なりに言わせてもらうとね、はいまず私は肉を食べないそれから、はいお魚を食べる肉と魚を食べない私はこの体を99までこのままで生きたい99 Que va donner l'enseignement de Kanazawa-san? Vous le verrez très bientôt de vos propres yeux sur la scène de Japan Expo. Faisons à présent travailler nos méninges. Direction l'école de commerce de Hiroshima. すごくこう知的な女性がいると聞いたのでこう知性とどういうものかをちょっと聞きに行こうと思います私大学生なんですけど高校のまた学び直しとかですかまさかこんにちははじめましてお待ちしておりました麻生奈と申しますよろしくお願いします Elles sont en plein travail dans leur club d'activité. Natchan va faire leur 行って connaissance. きますみんなすごく真面目で静かで何も喋んないでカチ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 音がするんですけど失礼しますそろばんですね真面目にやってる Nous sommes dans la section d'études du boulier. Le boulier, c'est cet instrument qui vient de Chine. C'est un peu l'ancêtre de notre calculatrice. Les élèves de cette école réputée sont reconnus à travers le pays pour leurs nombreuses victoires dans le domaine. Aujourd'hui, nous vous présentons la championne de l'année dernière, Horikawa-san. Voici par exemple quelques sujets d'examen. Le professeur leur lit une suite de nombres de 7 à 11 chiffres et elles utilisent leur boulier pour les additionner au fur et à mesure. Observons leur technique. 願いましては1億5324万7690円なり36億8795万4021円なり672万9403円なり7418万5362円なり1兆852億6397万1749円なり9億1604万2873円なり289万735円なり473億8016万9258円なり8315億2947万7960円なり7億265万8194円なり536万4801円なり6兆1204億3468万2975円なり4180万6539円なり20億9571万3486円なり853万217円では8兆923億342万5263円です。勝負ですね。すごいNatchan est ébloui par leur savoir-faire. 今度はねちょっとそろばんを使わないで3桁から4桁の加算願いましては436円なり1592円なり827円なり304円なり5681円なり973円なり210円なり755円なり9408円なり532円なり174円なり3890円なり668円なり241円なり7069円でははい、32,760円です。すごいすごいですね Et c'est parti pour un duel sans merci. Horikawa contre Natchan. Pour laisser une petite chance à Natchan, on lui accorde une calculatrice. Et voici le problème. 3 à 6 chiffres sur 10 opérations.
Évidemment, Horikawa non plus ne connaît pas les questions à l'avance. Natchan va-t-elle y arriver? よい始め。29秒。なっちゃんは頑張ってます。頑張ります。頑張ってます。あとまだ4台です。ごめんなさいきなりなんだから大変です。い。数字のその計算を久々にしました。すいません、言い訳です。はい。 Allez, on ramasse les copies. 1分28。はい。9番48、10番3820。なっちゃん全問正解です。すごい。すごい。拍手。すいません、なんか。いや、ありがとうございます。ほら、もう、ほら、全問正解ですよ。この差、すごいですね。 Maintenant, nous allons découvrir une technique surhumaine. Regardez bien. よーいスター Sur le tableau, les nombres s'affichent en une fraction de seconde. Horikawa a mis 1 an à maîtriser cette épreuve. Vous allez découvrir toute la puissance de sa technique. はい、私一体いくつ数字が出てきたのかも覚えてませんが、堀川さんの答えはじゃん、825。答えをお願いします。うわー、合ってる。すごい、すごいですね。天才。いつからできるようになったんですか？そろばんをやっていたら自然につく力なんで、自然に。そうなんですね、すごい。問題スタート。 Et maintenant, des nombres à 3 chiffres. すごい、3桁。それではあやさんの答えオープン。じゃん、8202。さてこの答え合ってるんでしょうか？答えどうぞ。 Bonne réponse! 8202、正解です。おめでとうございます。すごい。もう実はこう計算しながらはい話しかけても大丈夫なんですよ。話しかけてもできる。何か質問しちゃってください。はい、わかりまできした。るかな。それでは問題スタート。パリとローマ、フランスの首都は？パリ。好きな食べ物は？お好み焼きです。それではあやさんの答えオープン。じゃん、1029。さてこの答え合ってるんでしょうか？答えどうぞ。1029、おめでとうございます。正解です。さすがですね。彼女たちすごく落ち着きがあって、こうすごく知的というか、すごい知性があるなと思ったんですけど、その知性の秘密って何なんでしょう？知性というかはいわかんないけど、やはりそろばんをやってると落ち着くと思うんです。はいやっぱり集中してやんないとダメなんで、はいそういう面では集中力がつくんじゃないかなと思います。今後の目標ははい。全国大会で団体優勝することです。あ、団体優勝。なるほど。あやさん、目標は？先輩方に負けないようにすることです。はい。集中力をつけるということを目標に、私はこれから頑張っていきたいと思います。どうもありがとうございました。いや、ありがとうございました。ありがとうございました。
Pour être certaine d'avoir du succès lors de son live à Japan Expo, Na-chan a travaillé ses poses et son intellect. Et pour finir, elle va essayer d'apprendre à parler français pour communiquer avec son public. さあ続いてはですね、フランス語の MC を学びに来ました。モルガンさんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしよろます。しくお願いします。 Pour la briefer, nous retrouvons Morgane, la jeune reporter et également traductrice de Japan in Motion. 早速ですけど、私が普段ライブでやってることをちょっと言って、それをフランス語で教えてもらってっていう形で進めていきます。続いては麻生夏子さんです。イエーイ。皆さんこんにちは。ありがとうございます。麻生夏子です。よろしくお願いします。パチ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 みたいなことを言いたいんですけど。わかりました。はい。もう一回ボンジュール言ってください。ボンジュール。ボンジュール。ボンジュール。イントネーションが大丈夫だから。大丈夫ですか？大丈夫。グーって言わせるんですよね。こう。 R のアクセントは難しいですね。フランス人はトラの感じで。完璧。ボンジュール。完璧。うわ、完璧。やった。 Pas mal, Na-chan. Aurait-elle un don pour le français? 皆さんこんにちは。麻生夏子ですわ。なんて言えばいいんですか？ Je suis。私は Je suis。 Je suis。Je suis。 麻生夏子。 Je suis 麻生夏子。おお。大丈夫。 Je suis 麻生夏子。皆さんこんにちは。Je suis 麻生夏子。今日はよろしくお願いします。フランス人はあまりよろしくお願いしますと言わないからありがとうっていう感じで。メシボクってこと。メシボク。僕。メシボク。そう。メシボク。オッケー。はい。最初ボンジュール。Bonjour tout le monde。ボンジュール。トゥルモン。皆さん。トゥルモン。ボンジュール。トゥルモン。忘れちゃった。Je suis 麻生夏子。イエーイ。ボンジュール。ルモン。ボンジュール。ルルモン忘れちゃった。トゥルモンド。あ。Bonjour tout le monde. Je suis 名前も。名前も違う。なっちゃんって言った方がいい。そう。なっちゃんの方がいい。なっちゃんですね。夏子はそう、なっちゃんですみたいな。なっちゃん。I'm なっちゃん。英語になっちゃった。Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Je suis なっちゃん。イエーイ。Merci beaucoup. Merci。 最初は虎の漢字、次は蛇。虎と蛇。メクシじゃなくてメクシ。メクシ。そう。メクシ。難しいねやっぱり。メクシ僕。メクシ僕。こういう顔になっちゃいそう本当に。もう一回やるの。Bonjour, je suis なっちゃん。Réussira-t-elle à transmettre correctement son message en français à Japan Expo? Vous le saurez le jour J.
はですね、皆さんにジャパンエキスポに出演するということがお知らせできてとても嬉しいです。私はまだまだ信じられなくてですね、こう夢なんじゃないかって思ってるんですけど、今日の内容はあまり参考にならなかったのでぜひ皆さんからアイデアをですね募集したいです。でこのアイデアを採用された中から抽選で何名様かに素敵なプレゼントを差し上げちゃいます。詳しくはジャパンイモーションのホームページまで。それじゃあまた来週、バイバイ。